Oke geng, hai assalamualaikum, hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, hari ini aku nak kongsi sedikit ilmu untuk orang, terutama untuk pengguna motor skuter. Dimana motor ini sekarang owner suruh aku tukar nih automatic set untuk puli belakang, dan aku pun tak pasti kenapa owner nak ganti barang nih. Ini aku cuma tolong pasang dan masalah motornya aku pun tak tahu apa masalah motor nih. Owner dah beli dan suruh pasang. Dan sebelum tu kita akan tunjuk ni owner yang beli kita beli online. Ni puli belakang ni buatan Thailand. Oke, dan di sini aku nak tunjuk dengan korang lah. Bila kamu beli dekat Shopee, korang tengoklah buatan Thailand dia jenis macam ni. Kita just PNP lah. Grease pun sudah ada bagian dalam dan lebih safety. Oke, sekarang nampak dari segi material. Oke, kalau nampak dari segi ini luaran cukup oke juga lah, cukup berkualiti. Tapi aku tak pastilah jangka masa dia ni bila boleh menimbulkan kesan yang kurang baik. Oke, dia lebih kurang macam ori moto juga geng, tapi ini bukan ori 100% dan aku sarankan untuk korang bila kamu beli barang nih, kalaulah kamu dibagi pilihan, aku lebih cadangkan kamu menggunakan puli belakang nih yang buatan Malaysia. Oke, kalau buatan Malaysia nih dia lebih kurang sebiji dengan barang dalam nih, berbeza dengan buatan Thailand, apalagi buatan Indonesia. Aku lebih memilih buatan Malaysia. Oke, sebab buatan Malaysia ni aku nampak dia punya cutting dan material dia macam sebiji lah dengan Orimoto ni. Jadi di sini untuk orang bila nak beli puli belakang set ni, kurang kena hati-hati sebab beli online ni ataupun dekat Shopee memang banyak buatan, banyak brand. Tapi kesan dia tu kadang-kadang walaupun dia baru memang cukup teruk geng. Rasanya lebih baik tak payah ganti dari ganti. Kalau ganti ni kamu beli yang biasa ataupun beli yang harga dalam 1, 2, 1, 3 macam tu, memang cukup teruk geng dia punya kesan tu. Bila kamu dapat yang tak bagus memang teruk lah. Kamu pun rasa pening juga. Dah tukar baru tapi masalah makin bertambah. Jadi untuk kamu di luar sana, bila beli puli belakang ni pastikan beli yang ori. Kalau yang ori tu aku pernah pasang pun memang terbaik lah. Dia punya buatan Malaysia, dan packing untuk ni dia punya kotak pun berbeza. Oke, dia punya kotak pun berbeza. Kalau buatan Malaysia ni dia agak lain sikit lah. Memang bagi aku memang dia lebih kurang sebiji macam dalam ni Orimoto. Jadi untuk korang luar sana lebih baik beli yang buatan Malaysia lah. Dia punya harga pun dalam dekat 300, ada yang 300 lebih. Itu yang betul-betul oke lah, high quality. Oke, sekarang ni kita buka dulu geng, kita pasang barang ni. Ini just PNP, tidak ada apa-apa kita letak sebab grease dia pun sudah ada bagian ni. Grease pun sudah ada bagian dalam. Oke, ini pun ada. Semua ada. Kita just PNP. Oke geng, kita buka dulu. Oke geng, ini kita ada buka untuk bahagian ini, dan untuk step seterusnya bila kita nak buka benda ni, kita just tinggal longgarkan skru ni. Yang ni tak perlu kacau, sebab kita nak tukar yang ni. Kalau kita nak tukar yang ni kena buka, yang ni tak perlu buka. Tergantung. Tapi kalau nak servis CVT kena buka semualah. Dan di sini untuk pengetahuan korang, selalunya ada masalah bahagian ni tapi orang tak faham ataupun masih kurang tahulah. Senang cerita macam tu. Di sini korang nampak di sini dia banyak ruang. Di sini banyak ruang Di sini aku nak bagi tahu korang betul-betul. Bahagian ini dia banyak ruang. Nih, bagian puli ni. Sepatutnya yang normal bel ni ataupun belting
dia duduk bagian tepi nih, ujung-ujung bagian ini. Tapi disebabkan ini ada masalah, kurang nampaklah jarak dia nih. Jarak dia nih udah terlalu jauh, seolah-olah belting nih dia menekan. Oke, dia menekan. Jadi motor nih memang tak ada power lah. Kalau kamu nampak keadaan motor kamu macam nih, dia banyak nih, dia luas. Kurang nampak puli nih, geng. Aku harap kamu paham lah apa yang aku sampaikan ya. Kurang nampak puli nih, dia banyak ruang bagian nih, geng. Bagian nih, dia banyak ruang. Kalau normal sebenarnya belting nih dia ujung-ujung, dia duduk ujung-ujung nih. Belting nih duduk ujung-ujung nih. Jadi motor nih sentiasa ada power. Tapi kalau dalam keadaan macam nih, kamu nampak kamu punya motor, bermakna motor nih memang ada masalah, memang motor tuh berat lah. Sebab nih belting seolah-olah dia menekan. Dan belting ini boleh jadi kendur. Dia boleh jadi kendur. Kalau lama-lama jadi macam nih. Sewaktu jalan dia boleh jadi kendur. Jadi motor tak ada power sebab di sini dia ada ruang. Oke, jadi di sini masalah dia sebenarnya ialah spring puli nih. Dalam puli ini dia ada spring, geng. Macam nih yang baru kita tunjuk spring bagian dalam nih. Nih. Spring dalam nih udah lemah. Oke, kalau spring itu udah lemah, motor memang kurang power, dia slip. Kamu naik starting pun motor tuh memang tiada power lah, dia lambat lagi, dia lambat respon. Sebab apa? Sebab spring dia tuh udah lemah, dia kurang tekanan. Jadi solusi dia ialah korang cuma tinggal tukar spring racing pun tidak jadi masalah. Cuma jangan yang lebih 2000 ke atas RPM, memang tuh terlampau lah, dia terlalu keras, nanti cepat merusak belting. Cari yang sedang-sedang, cari yang 1500 RPM. Pas tuh kamu pasang, insya Allah masalah settle. Ini mungkin owner masalah macam itulah, motor dia kurang power, tapi dia tukar satu set macam ini, geng. Sedangkan motor ini cuma tukar spring saja, rasanya motor ini udah settle. So nampak dari segi ini dia luas. Kalau tukar spring baru, dia akan tolak nih, dia akan lebih kuat lah dia punya tekanan tuh untuk menolak belting nih, supaya belting ini tidak selip. Jadi korang kena perhatikan betul-betul. Spring dalam auto nih dia lebih kurang macam cara kerja. Kalau motor manual nih spring clutch. Coba kamu bayangkan kalau motor EX5 dia ada spring kecil 4 biji dalam clutch tuh. Itulah dia punya kerja, lebih kurang macam tuh. Bila spring tuh lebih kuat, pickup lebih kuat juga lah kan. Sama juga motor skuter nih, jadi ibaratkan spring tuh spring clutch kalau motor manual. Cuma nih otomatis, jadi spring dia cuma satu, dia besar, jadi kena kuat juga lah dia punya tekanan tuh, baru dapat grip lah belting nih. Boleh paham ya? Jadi di sini sebenarnya motor ini masalah spring saja, geng. Cuma mungkin owner pun kurang paham, jadi beli satu set lah. Tak apa, soal ini pun dah terlanjur beli. Kita tukar dulu, kita buka dulu, geng. Oke, di sini orang nampak dia punya perbezaan nih. Perbezaan ori moto dengan ini kita beli buatan Thailand. Oke, ini yang aku maksudkan, perbezaan dia buatan Malaysia dan Thailand dan Indonesia dia punya buatan nih. Ini kita cuma tunjuk lah dia punya perbezaan nih, bukan cakap benda ini tak bagus, semua bagus. Tergantung dari kamu punya kemauan lah. Oke, kalau untuk dari segi buatan nih bawaan motor, ori motor, kamu nampak, geng, dari segi cutting pun dia berbeza. Dari segi mangkuk nih, ini buatan Thailand, dia agak berbeza. Orang nampak dia punya nih, dia punya ini agak tinggi, tempat skru ini dia agak tinggi bagian nih, tapi dia rendah. Orang nampak dia rendah. Kalau nampak dari video ini mungkin kurang jelas, tapi kurang nampak, kamu boleh perhatikan dari tepi. Yang ini lebih tinggi, dia punya bukitnya dia lebih tinggi, yang ini lebih rendah. Itu dia punya perbezaan lah buatan Thailand. Sebab kalau buatan Thailand ke Indonesia ke, memang dia punya cutting tak sama, geng, tapi memang boleh pakai lah, cuma cutting dia berbeza. Oke, itu cuma dia punya perbezaan dari segi dia punya physical lah. Oke, kalau nampak tapi dia lebih tinggi. Oke, nampak dia lebih tinggi, ini lebih tinggi yang ini. Situ kita boleh nampak. Tapi kalau buatan Malaysia, geng,
Aku pernah pasang sekali buatan Malaysia, dia sebiji macam ni, dia sebiji. Memang bagi aku oke lah. Dari segi yang ni, dia punya shoe ni pun memang sebiji macam ni. Cuma harga itu memang cukup mahal lah, dalam 3 lebih ataupun 2 lebih. Walaupun dia mahal tapi berbaloi lah. Kalau bagi aku memang berbaloi sebab dia sebiji macam ni. Oke, kita buka dulu geng. Bila kamu buka, kamu just tinggal tekan ni pun boleh, tarik macam ni pun boleh. Lepas tu tarik macam ni. Oke, dah terbuka. Oke, ini dia punya spring yang aku maksudkan. Dia dah lemah geng, tengok. Aku tekan ni pun macam seolah-olah tiada tekanan. Berbeza dengan yang baru nih. Kalau yang baru nih geng, memang boleh tangan jadi patah juga lah kalau tekan. Nampak keras geng, keras. Yang ini guna tenaga sedikit pun dia ada. Tengok. Masalah motor ni sebenarnya masalah spring geng. Tengok dia punya shoe ni pun masih tebal. Dia punya shoe pun masih tebal. Oke. Dia punya shoe masih tebal, kurang nampak. Memang motor ni masalah spring lagi. Cuma owner tak pasti kenapa dia ganti satu set tanpa menanyakan sesuatu. Dengan pomen, inilah hasilnya. Oke, tapi tak apa, nih benda boleh simpan. Next time cuma tukar spring lah. Spring dah tuh standard. Oke, lembut geng. Kalau lembut memang motor tak ada power lah. Biar kamu buat apapun, motor tak ada power. Kamu tukar roller racing pun tiada guna. Oke, kita tunjuk sekali lagi geng. Ini kalau spring keras, sebenarnya dia lebih bertambah lah dia punya power. Cuma tergantung dari kekuatan engine kamu. Kalau engine kamu udah mudi, boleh guna spring yang lebih besar, lebih keras, dalam 1800 ataupun 2000 rpm. Tergantung dari engine kamu lah. Kalau engine kamu tuh udah kuat, boleh. Tapi kalau engine standard kamu boleh guna spring tuh 1500 dia punya kekuatan ataupun rpm dia lah. Oke, nih cantik. Jadi untuk kurang di luar sana, bila nak tambahkan power motor kamu tuh untuk motor skuter, pastikan engine kamu tuh kena mudi dulu, baru mudi bagian nih. Oke, sebab tenaga tuh dia terhasil dari engine. Lepas tuh dia akan kirim tenaga tuh ke sini. Jadi kalau tenaga engine tiada ataupun tiada power bagian engine, kamu buat apapun bagian sini memang tiada power lah, tidak akan ada hasil. Jadi kena paham untuk motor skuter dia punya cara kerja berbeda sedikit dengan motor manual. Boleh paham. Oke, untuk dari segi belting ini, belting masih bagus. Motor ini pun cukup servis juga, semua pun bersih. Kita just pasang nih lagi. Keras geng. Oke geng. Oke, tap. Dari segi ini semua nampak macam biasa juga. Oke, nih kurang nampak. Kalau dia ori moto kurang nampak geng. Ini lubang nih 3 biji. Ini dia tiada. Oke, kan nampak Dari segi ini ada lubang. Lubang nih ialah lebih kurang macam balancing dia lagi. Jadi dia punya pusingan tuh dia lebih seimbang. Dia tiada lompat-lompat. Inilah kebaikan ori moto. Memang cukup terbaik lah bagi aku. Oke, apa-apapun kita pasang sejak lagi geng, sebab ni owner pun dah beli. Oke, kita pasang dulu. Oke, aman, tidak ada masalah. Oke, kita coba hidupkan dulu geng. Oke, kamu nampak perbezaan yang baru dan yang lama nih. Oke, kamu nampak bila tukar baru, kamu nampak belting ini pun secara otomatis dia keras. Dia keras, berbeza dengan yang ini tadi. Puli belakang yang ori dia berbeza. Kamu nampak dia ada keras, dan jarak ini pun yang kita tunjuk tadi dia berbeza. Korang nampak belting ini dia lebih tinggi. Kalau yang ini tadi yang lama, dia punya belting ini terlalu rendah. Oke. Yang ini
dia terlalu rendah, geng. Kalau yang lama tadi itu, nah ini dia tinggi, kurang nampak dia tinggi, dia paras-paras bagian ini. Kalau yang tadi itu dia lebih rendah. Nah, sebab apa? Sebab dia punya spring yang kita bagi tadi dia ada lemah. Nah, bila dia lemah, yang ini pun secara otomatis dia akan kendur. Apalagi kalau sewaktu berjalan, ini akan kendur. Nah, yang ini kurang nampak, geng, tegang. Nah, ini memang power lah, memang enak lah motor ni. So ni belting pun dah nampak dia keras, sebab spring ni dah ada keras. Oke, spring dia dah keras. Nah, memang dah cantik lah. Mantap, geng. Dan untuk yang ni cuma masalah spring. Ini bukan tak boleh pakai, boleh pakai, boleh simpan. Kamu cuma tinggal tukar spring dalam. Oke, ini semua dah settle, tinggal pasang ni. Insyaallah semua dah oke lah, tidak masalah. Cuma tu perkongsian yang kita nak tunjuk dengan korang. Oke, aku harap video ini bermanfaat untuk korang dan kamu dapat paham lah apa yang kita tunjuk. Dan bila kamu dapat masalah apa yang kita tunjuk ini serupa dengan apa yang kamu dapat, kamu boleh tengok video aku. Insyaallah masalah kamu settle. Oke, kita jumpa di next video. Thank you.